билет тебе. Все шипнуло, блин, пожарка турго, да, не видит, дерьмо шипнуло. И все шипнуло. Данияр келген жок, ал кайда? Данияр да кайда? Ане биздин пожарка тур, ане? Эмне турат? Үйдүн сол газон турду го да. Жок, ана недерди, үйдөрдү алып калмакчы го көтөк. Бәрі лисичтан бәрін жағып жүрмейді ғой енді. Ане айнала пожарка, айнала. Хотя бы соларды оставить енді. Міне сумен айнала қойып тастады бәрін. Йоп, нан қаралы секіріп отыр оттар. Бері қолай лақ тұрмаса болды. Басылат қазір. Хорошо дейді. Қазір вертолеттар жіберетін шығар мына жерге. Вертолет тапсырды, жүрген деп айтты. Қалай? 21 тонны әкеледі соңында. Бүгін. Я не знаю, где это.